That Socheng constituency along a secretary Chesterfield Crow lapen central committee pe namme nang chetong dun thu Dipendro Rompi office secretary ke hai lapen wothap lang so LEC women wing secretary assistant secretary Rose Inglankwi lapen itung nadak wothap lang so LEC lo organizing secretary Dhon Singh Inti Pensenglok advisor Longkip Bay ke hai Pensenglok Birsing Pro advisor ke hai Pensenglok lapen itung nadak Hamren town committee president clinician Ronhan Pensenglok kadukwi bindak Songjatum Anpandame APHLC kachesong kadang berjerglo kadang Become Hasil long live! Become Hasil long live! APHLC long live! Sikh Sidon long live! Rangasar long live! Happy Pinto long live! Hadis pur lapen sokitar kang white hadis pur junior assistant kang white hadis pur lapen upper division assistant kang white hadis pur lagi dak council locally la athema itum fan ilitum autonomy emetan ko apawara mangke pon atler lagi CM tu dan dia kaum ko madre claim po lagi council tu mesti claim nahi non council tu claim kli la sineli kachoning ri penabdik ke karbiang long autonomous council kapang nilo penabdikar ni mus non ke wangi deubar sandear ni nili pandanang hak la pen general secretary pandanang hak ilitum ta dun tamik dun nangji baru nili kachoning ri ke halabang so a foundation or a celebration ama hada mang resolution and date nanji neli choning rilo alang litom pan CM pan choning rilo hada mang resolution and date nanji yela autonomous po alam thia bangke district along ta pedovik na alang council along ta pedovik na alang lapen hala 125th amendment along la Ponchayat pen sik sidul par silamji po banggen nitum kroy dun de pura resolution and date nangi mo sandear ni haladak meeting do ikente ba abinong hadang lagi enangji kali setala rab do oji ke thek atumda do oji election ki thudun de ba sita thek sera tumda doji halada lapor lage halada ke isia resolution ke enmelo hala suari hila halabang suari resolution NC alam litum council along special session to see hadak apo resolution and to that on the strength of the resolution public resolution in the foundation day pura alam litum and tamelo me pick alam lo ke claim nagi joy picky la ke claim li la pot alam litum han la si choning rilo la pension thak thak si lo ison hini ison dola non ni autonomy aveda lo kadi la hello ande PGR pen eviction ji ke Assam minister revenue minister sining ye ji non ke la si CM e pubom lo nang tum rong sor thur pakra nang rab dun tha government fan pu nang ji pu body la pu et lo ke alang li ke autonomous aja khong aveda lo ke alang li ke la hello la si nili tumate gela autonomous pedovek nangji la pen la autonomous council tumsi la PGR VGR along leke eviction vek nangi lake laga meeting edo ya kam ta velo haladak Assam land revenue regulation na 1886 are run along section 18 along ke tokdo haladak ke tok ke forthwith eviction nangi pu notice tapi nang ni pu harake athema lage government along li lage rat along li pu chini lo lage PGR VGR ke la si hala dak pen ke eviction vek nang i lage amuni copy ma alam ka lilo lage tribal do mang eviction nang ni pu bote do hadaw mang ke la hello article 244A nananta chun che dat la so puthat ala autonomous videt lo te nasiki chun jilang autonomy alam the si pa videt lo ke hala article 244A ke autonomous state pubo autonomous alam the do koke la helo ka pichun che dat lo
la BJP dotik Congress dotik ke lage chun chelu lahe le alam lu